May payaldo, may pa oras kaya katamungan. Medyo ako lata akong bagya, bala mo may kakaditak na namang tension kay grupo. Kaya ngukul ko, normal mo ini, muling dahil may kakapatad. Matinla na mga pami kakaintindi ng misan. Yung maulaga sana, akit tamo yung pamagkulang tamo, anti mo yung pamagkulang dareng aliwa. At mabiyasa ta sanang matawad at magpakapaba. Kimutangan keng kekatang kagiwan, poesya, rima man o makarima, sapatya, krisotan, pulosa, istorya, at siyempre, yung pagsibyantal ng kapampangan, ting anak tamo ang pure nga puta mo. Panay ako sasabihan, miyay luwayang dala ng tamo, dapat para pareho yung kakatang paintungulan. At iti, ing sopan tayang mitalakad, ing malapit namong miragsang amanong siswan. Okay? So ngayon muntatana kayong kanakong Tegalugan series number 4. Medyo diacritical marks na naman ini. Uling uliping kay balong biyasang gumamit diacritical marks. Ya dadalang ko na mo kayong video. Uling gusto maka-video ya na kailangan diacritical marks. Uling daramdaman nyo kung sasabihan ko lang. Ini ing amanong masakit na pong masakit baluyo pareho yung spelling yan pero para pareho yung gas di lang ako ng halimbawa panayang masakit na buntok uling mituran niya kanuan yung may aksidentila panayang masakit na buntok okay makalunos lareng masakit at pakakalulu alalang panyaling panulo okay masakit sa bili mila kuyo obra ating metong pa, masakit ing panamdamana uling mete ing panganay ng anak. Sorry, hindi ela para pareho yagkas pero para pareho yung spelling at ela para pareho buri sabihan. Ing metong pa, metong nga Tegalugan na yung misan daramdaman ko, megmula niyang may kisawa ko may biyaso kong migluto. Naano palagay yung nga nausto nita? Okay, ing megmula, Tegalugan niya yan. Ing mas manayo na kapampangan, may gumpisa o kaya manibat niyang may kasawa ko, may biyasa kong migluto. Okay? Dapat aliwanay maning amanong mula. Ini kapampangan niya. Limbawa, ing mula ning balemi, si seseneng masalesaya po ko, katmuyang tanaman naman niyang paga. Ing mula kaya ni kapampangan niya, dapat ing buri na sabihan, wala more din, garden o yard. Itang mula kitang minuna akong halimbawa Tegalugan niya itang megmula niyang may kasawa ko may biyasa ko migluto megmula as manayon niya nung megumpisa o kaya manibat niyang may kasawa ko o, sige itanapa mo at then ikanakulang mo opinion ko nga din mekad aliwaying kaya kayo pero nung aliwaying kaya kayo pisabihan tayo kaya kapampangan o sige luwid tamungan, luwid diyang kapampangan. Takala, salamat.